uyadelelelana usabathini ontanga yenu leqhoma enkulu ngathi amaqakala kangizwe ngoba naye lo baba akabawuzi ngokwaphi lokho umfana umathanjana lokhu ukukhuluma nje ukuthanda kwakho lapha ko-navigator nongizwe uyakubona lokho umfana ukuthi hayi mani kudlala insangu udlala nje insangu khuqa insangu udlala idangamizwa kahle kahle uyabona ukuthi sengene nakuhunga uma uthi uyakubheka uyabona ukuthi komelele inyama itenema thanje kuhambe kugumula ama-under hilo kumfana lo kuhambe kuveza ama-under azibuze nama-under angahlakaniphile uyabona lento isisangene isinqe sisodwa hey ayikho lento akufuna ukuthi ungaze uyihluphe ngakho unento ukubambe njengathi uyaklinya kancane ukuthatha uyokuphosa emanzini zethi ukukhotha ingwenya ngoba ngeke ikudle ingwenya izizane nento engenenyama ingwenya ifuna igazi ufake nje ukwethuse ngabomu lapha kophuma ingqondo sazame ukutshenda iyeke idakamizwa wena lezo idlayo sathane ndini phela kumfana kumbuka kunyanyisa ngathi mina hey yabona nje thina bosojijibele thina hawo ke thina kuze kukhulume lutho lamathanjana nje lapha ke zabe kubamba ngentamo kancane kuphose emanzini ukukhotha ingwenya kuphume phela yonke insangu lena nehunga lena okuyidla egcwele ikhanda yes fulamasimba la ngoba yabona impela bafuna mhlawumbe mawuyisilolena ngeke uzushintsha kuba isilolena lokho umfana uyabona ukuthi isilolena njengamasimba isilolena nje ulwabishi hlahlambe ekhanda isilolena lesi ses